Mä otan ehkä korviksi alapuolelle. Niin. Ja mä panen vähän tuimestava tilkan silmä. Se on nyt sellainen kivää rohi, aika tema tuimestava silmä. Kivetus katus ära ja ka se äivi osi katus ära. Niin. No jah, aga näeme, et seal sellist asja nagu sellist võõrkeha, mis on kleepunud kornea eest pinnale. Mm-hmm. Ja see võib olla kas käiakivi tükikene, mis on kuum ja nakste niimoodi põletanud ennast kornea, ehk siis mm-hmm. silma eeskambri limaskestale. Või see võib olla ka ketaslõikuri, korundi tükike, midagi sellist. Mm-hmm. Kas olete täna sellist tööd teinud? Jah, ketaslõikuri ka käias. Nii. Nüüd on plaan selline, et me näeme seda siin nina pool otsas selline väike täpikene. Nii. Ja nõelaga ette vaatlikult pühkides katsun ta siit kätte saada. Nii. Vaadake natukene allapoole. Et allapoole. Vot niimoodi. Nii. Ja nüüd ta tuligi meil ära. Ja kirjutan sellist põletiku silmasalvi ka, et siin on selline silma põletik tekki. Mm-hmm. Eks teda sai nüüd õõrutud ka kõvasti. Ja. Ei praegu ma ei ole ära midagi. Vot, et siin võtti tiku peal selline tillukene. Mm-hmm. Osaken on, aga silm on selline tundlik asi, et sinna ja, palju ole vaja. Ja. Aga tubli, protseduur on seda ka lõppenud.